Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Onani, masiku akubwera, akutero Ambuye Mulungu wathu, pamene ndidzapange chipangano chatsopano ndi nyumba ya Israeli. Tipatseni ife, Ambuye, mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. Mkati mwa iwo ndidzadzalamo lamulo langa, ndidzalemba lamuloli m'mitima mwawo. Tipatseni ife, Ambuye, mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. Ndidzakhala Mulungu wawo ndipo iwo adzakhala anthu anga. Tipatseni ife, Ambuye, mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. Pa zofooka zawo ndidzawakhululukira, sindidzakumbukiranso machimo awo. Tipatseni ife, Ambuye, mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Ambuye, tumizani kuwala ndi choona chanu. Inu Mulungu, onetsani kuti ine ndine wosalakwa. Munditchinjirize pa mlandu wanga kwa anthu osasamala za Mulungu. Mundipulumutse kwa anthu onyenga ndi opanda chilungamo. Ndithu inu ndinu Mulungu wamphamvu, amene ndimathawirako. Mwanditayiranji? Ndiziyenderanji ndili kulira chifukwa chondipsinja mdani wanga? Tumizani kuwala kwanu ndi choona chanu, kuti zinditsogolere, zindifikitse ku phiri lanu loyera, kumalo kokhala Inu. Tsono ndidzapita ku guwa lansembe la Mulungu, kwa Mulungu amene amandipatsa chimwemwe chopambana, ndipo ndidzakutamandani ndi pangwe, Inu Mulungu, Mulungu wanga. Bwanji ukumva chisoni iwe mtima wanga? Chifukwa chiyani ukuvutika choncho m'kati mwanga? Khulupirira Mulungu, popeza ndidzamtamandanso, Iye amene ali thandizo langa ndi Mulungu wanga. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, tumizani kuwala ndi choona chanu. Chilimbi 2. Ambuye, tisungeni bwino pa masiku onse a moyo wathu. Ndinkaganiza kuti ndizipita ku dziko la akufa ndidakali mnyamata wabiriwiri, ndipo kuti ndidzakhala komweko mpakampaka. Ndinkaganiza kuti pa dziko lino la anthu amoyo sindidzaonanso Chauta, anthu okhala pansi pano sindidzawapenyanso. Moyo wanga walandidwa ndi kuchotsedwa ngati hema logwetsedwa, ngati nsalu yodulidwa ku makina ake owombera. Kuyambira m'mawa mpaka usiku mwakhala mukunditsiriza, usiku wonse mpaka m'mawa ndinkalira ndi ululu. Munkaphwanya mafupa anga onse, monga umachitira mkango. Kuyambira m'mawa mpaka usiku mwakhala mukunditsiriza. Ndinkalira ngati namzeze wovutika. Ndinkabuula ngati nkhunda yodandaula. Maso anga adatopa nkuyang'ana kumwamba. Inu Ambuye, ndili m'mavuto, dzanditetezeni. Chimene ndidamvera zowawa kuti ndipeze bwino. Mwapulumutsa moyo wanga ku manda, mwataya machimo anga onse kumbuyo kwanu. Akumanda sangathe kukuyamikani, akufa sangathe kukutamandani, otsikira ku manda sangathe kukukhulupirirani. Amoyo, amoyo okha ndiwo amakutamandani, monga mmene ndikuchitira ine tsopanomu. Atate amawuza ana awo kuti za kukhulupirika kwanu. Chauta wandipulumutsa ndipo tidzatamanda poyimba azeze m'nyumba mwa Chauta pa moyo wathu wonse. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye tisungeni bwino pa masiku onse a moyo wathu. Chilimbi 3. Mulungu ndinu woyenera matamando athu mu Ziyoni. Inu Mulungu, anthu azikutamandani ku Ziyoni, achitedi zimene adalumbira kwa inu, inu amene mumamvera pemphero. Anthu onse adzabwera kwa inu chifukwa cha machimo awo. Pamene zochimwa zathu zitipambana, inu mumazifafaniza. Ngodala munthu amene inu mumamusankha nkubwera naye kudzakhala m'mabwalo anu. Mutikhutitse ndi zinthu zabwino za m'nyumba yanu, nyumba yanu yoyera. Tsono inu mumatiyankha potipulumutsa ndi ntchito zanu zodabwitsa, Inu Mulungu Mpulumutsi wathu. Anthu a pa dziko lonse lapansi ndiponso a patsidya pa nyanja zakutali, onsewo amakhulupirira inu. Inu mudaonetsa mphamvu zanu pokhazikitsa mapiri. Inu mumachititsa bata mkokomo wa nyanja, ndi mkokomo wa mafunde ndi phokoso la mitundu ina ya anthu. Motero okhala ku malire akutali a dziko lapansi amaopa zizindikiro zanu zodabwitsa. Anthu amafuwula mokondwera chifukwa cha zochita zanu, kuyambira mbali imodzi ya dziko lapansi mpaka mbali yake inanso. Tsono inu mumadalitsa dziko lapansi ndi kulithirira, ndipo mumalimeza kwambiri. Mtsinje wa Mulungu ndi wodzaza ndi madzi. Inu mumawapatsa anthu zinthu, popeza ndimo mmene mwalikonzera dzikolo. Inu mumathirira kwambiri makwawa anu mizere, mumasalaza nthumbira zake, mumafewetsa nthaka ndi mvula, ndipo mumadalitsa mbewu. Pakutha pa chaka mumapereka zokolola zambiri. Mwa ubwino wanu kulikonse kumene inu mupita kumapezeka zinthu zambiri. Ngakhale ku mabusa akuchipululu kumamera msipu wambiri, ndipo mapiri amadzazidwa ndi chimwemwe. Madambo adzaza ndi zoweta, zidikha zadzaza ndi dzinthu, zonsezo zikufuwula ndi kuyimbira limodzi mwachimwemwe. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mulungu ndinu woyenera matamando athu mu Ziyoni. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Yoweli, Yoweli 2 verse 12 mpaka 13. Chauta akunena kuti, ngakhale tsopano bwererani kwa ine ndi mtima wanu wonse, mukusala zakudya, mukukhetsa misozi ndi kulira mwachisoni. Ng'ambani mitima yanu, osati zovala zanu chabe. Bwererani kwa Chauta Mulungu wanu, poti Iye ngwokoma mtima ndi wachifundo, wosakwiya msanga ndi wachikondi chosasinthika. Nthawi zonse ndi wokonzeka kukhululuka. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Kwa iwo amene angathe kunditchera ndi mawu awo onyenga, ndi ku msampha wa mlenje. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Muli ndi mphunzitsi mmodzi, ndipo ali kumwamba, Khristu Ambuye anu. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwapulumutsa. Watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu, m'nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale, Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, ku manja a onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilonda ndi ufulu ku mantha, ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe, mwana wamng'ono, udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye, kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo, kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali m'mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Muli ndi mphunzitsi mmodzi, ndipo ali kumwamba, Khristu Ambuye anu. Mapemphero. Mulungu Atate adatipatsa ife Mwana wake mmodzi yekha, Mawu osanduka munthu, kukhala chakudya chathu ndiponso moyo wathu. Tiyeni timthokoze ndi kupemphera. Mawu a Khristu athe kukhala pakati pathu mu ulemerero wake wonse. Tithandizeni kuti tizimvetsera mawu anu kawirikawiri mu nyengo iyi ya Lenti, kuti motero tithe kukondwerera chaka cha Pasaka ndi chikondi chachikulu cha Khristu, nsembe yathu yaikulu ya Pasaka. Mawu a Khristu athe kukhala pakati pathu mu ulemerero wake wonse. Mzimu wanu Woyera athe kukhala mphunzitsi wathu, kuti tithe kulimbikitsa amene adakayikirabe ndiponso akukhala molakwika kuti azitsatira choonadi ndiponso chabwino. Mawu a Khristu athe kukhala pakati pathu mu ulemerero wake wonse. Tithandizeni kulowa mozama mu misteri ya wodzozedwa wanu, kuti miyoyo yathu imuzindikiritse kwa ena mokwanira. Mawu a Khristu athe kukhala pakati pathu mu ulemerero wake wonse. Yeretsani ndi kukonzetsanso mwatsopano mpingo wanu mu nyengo iyi ya chipulumutso, kuti potero ukuchitireni umboni wamphamvu. Mawu a Khristu athe kukhala pakati pathu mu ulemerero wake wonse. Mawu a Khristu athe kukhala pakati pathu mu ulemerero wake wonse pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoipa. Amen. Tipemphere. Ambuye, yang'anirani mpingo ndi kuutsogolera ndi chikondi chanu chomwe sichilephera. Tetezeni ku zinthu zonse zingathe kutipweteka Ndipo mutitsogolere ku zimene zingathe kudzatipulumutsa.